Sayang. Lihat tuh lo, tambah lama tambah botoh aja. Asalnya deh, gue pergi ke salon lo, udah jadi keriting kayak Krisdayanti, lihat tuh. Ya elah, kaki lo aja kuning, gue lulurin tadi. Nih, ya, Babe kasih beras langsung diimpor dari Cina. Nih, ayo dong, ayo dong. Kenapa sih lo? Hah? Kenapa sih lo ngambek ya? Hah? Ngambek ke lulurannya kemarin gak enak ya? Hah? Apa mesti pergi ke dokter, minta vitamin lagi? Iya? Yeah. Hah? Cukup, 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 cukup. Jangan ngambek gitu dong ya. Senyum, senyum, senyum. Nyum, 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 nyum. A, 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 K, E, E. A, ini lihat dong aku siapa? Diam deh lah. Eh, itu ntar ayam itu tak bunuh bener-bener saya. Apa sih? Ini istri mau jalan, eh diperhatiin kek ayam Lu mau melulu. kemana? Lu mau kemana? Tuh bawa gituan. Ya biasa tuh gimana seorang istri. Lu mau kemana? Gua tanya. Ini bawa apa coba? Ember. Lah emang kayak udah tahu ember tanya. Hah? Ya lu sekarang mau kemana saya? Aku mau kerja demi suami kan, Muli. Nguli. Kok baru sekarang diungkit-ungkit? Kan udah tahu tiap harinya kerjanya jadi kuli bangunan. Ya udah, kenapa sih lo ribut aja gua lagi. Aku mau cemburu sama ayah nggak mungkin, ya. Tapi kenyataan kamu lebih sayang sama ayam daripada orang. Aku kan istrimu. Ingat dong kandungannya yang aku kandung ini. Kandungan siapa ya kandung aku? Iya, lo pakai nanya lagi, udah tahu kandungan Bukan lo. aku. Jerih payahmu. Kamu nyetrum aku sampai bisa begini. Lu tuh jangan keras-keras ngomong begituan. Ya lagian kamu nggak sayang sama Malu yang udah tanggi. Eh, istri kecil elus-elus, malah ayam. Istri sakit, boro-boro dibeliin obat. Dikerokin enggak, dipijet enggak, malah diinjak-injak. Hah? Ayam yang disayang-sayang. Tapi lo suka kan gue injek-injek. Ya karena suami ganteng kan. Kenapa sih lu ngamuk-ngamuk kayak gini? Kenapa nih bawa ember lagi? Seharusnya aku nggak ngamuk. Aku disayang, kayak dielus-elus kayak kan begitu. Desi sayang. Enggak. Belum. Ah, belum dipegang, belum apa lo udah kayak gitu-gitu. Sini dengerin sama gue. Sini dengerin. Ya. Lo ingat dong. Sejak gue melihara si Jackie. Coba lo lihat. Siapa namanya? Jackie. Jackie. Iya. Jackie itu kan bapakku sih. Berarti mertuamu juga kan? Masa namanya bapak dia ke ayam? Ini nama Jackie. Namanya bapak kan Jackie. Joko. Lo kemarin bilang aku sama Joko kok. Joko apa Jackie sih? Gimana kurang ajar lo? Memang dasar tuh kurang ajar. Ya udah, sejak gue melihara Jackie nih, lo kan tahu. Usaha tanah gue tuh berhasil. Gue jual apa aja tuh berhasil. Coba. Ya kan? Gara-gara? Lo gara-gara gue bilang ini bawa hoki kata orang Cina bilang. Keberuntungan. Keberuntungan. Oh. Lo bisa beli apa segala macam tuh di dalam. Hah? Bangku. Kulkas. Tempat tidur air. Itu yang beli siapa semuanya? Ya, gue nggak tahu. Gue cuma bilang aja. Udah aja sebab. Oh begitu. Nah, lo bisa beli lipstick. Lo lihat dong tuh bibir lo kan dulu. Bibir lo tuh dulu hitam. Terus ini emangnya lipstick? Apa? Itu salah pengertian. Apa? Aku lewat belakang kejentor sama cakep. Gembira, tahu nggak? Ah, bukan gara-gara si ayam, tahu nggak? Jangan gitu. Pokoknya aku nggak mau, aku didoakan. Capek. Kalau dia nggak ngomel, kalau Lucky bak Emang nggak apa-apa kalinya, nyanyi aja. Bisa nggak diem di sini kita? Wih, diem di mana? Bisa diusir sama dia. Kagak deh, Nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana? Ya, alhamdulillah. Mana istriku? Hah? Lagi dalam. Esi. Nya, ayo deket ya. Gerah lagi. Ayo istirahat dulu ya. Iya. Kok abang kabarnya baik-baik aja kan? Aduh, alhamdulillah, alhamdulillah. Lagi kagak marah-marah kan ya bang ya? Kenapa ayah marah-marah? Lagi Hah? tenang aja kan? Mana sih istri gue? Panggil lagi aja. Yes. Udah istrinya. Tes, ada di kamar mana sih dia? Di dapur tadi mah. Tuh bang. Ya, Sayang, datang. aduh, sini, sini. Sini, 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 Iya, duduk. iya. Aduh, gue bilangin semua ya. Nah, berkat doa-doa lu pade. Kenapa? Job gue berhasil. Belum tahu. Job gue berhasil. Alhamdulillah. Ah, syukur. ini berkat doa lo semua. Hah? Sama gue yakin karena ayam kita. Ayamnya. Aduh, gue nggak percuma emang gue urusin ayam kesayangan gue itu si Jackie. Ya. Ayo nengok dulu ya. Kita dulu, tapi sini dulu. Ada apa? Enggak, Ada duduk apa? sini dulu. Ada. Kok disayang-sayang, kok disayang-sayang. Kenapa ya? Enggak apa-apa. Gue aja kangen sama ayam gue. Iya. Nanti pokoknya itu kalau kita sudah matang, kita makan bersama. Iya kan? Oh, lu bikin makanan Udah paling enak. yang paling enak Paling enak. buat nyambut gue. Iya dong. Lu semua pada bantuin. Nanti gue mau nengokin si Jackie dulu. Oke? Oke, iya, iya. Jadi, Tapi nanti dulu, soal si Jackie. Apa sih lu? Ntar dulu, soal si Jackie kan sama si Joko. Apaan sih lu Joko sih? Enggak, Joko lagi. Ah, Ayo. Joko tahu. Oh, gitu. Kucing sama si Jackie, Jackie-nya dipotong. Anu, Joko. Siapa yang dipotong? Joko dipotong, anu, Joko potong rambut sama Jackie. Oh, si Joko. Ah, Si Joko tetangga kita itu. Iya. Oh, ya udah biarin aja. Tapi anu dulu, si ini, si ngadep sini aja dulu. Lu kejam banget sih gue capek-capek kepala gue Bukan dipetak-petak. kejam, artinya sayang. Yaudah, udah, terusin masak nanti angus tuh. Ya, ntar dulu si no, memang aduh gimana sih? Itu nanti urusannya. Ya udah tuh gue udah nyium bau-bau Iya, enak tuh. iya, oke. Ya. Aduh, kita berdoa aja. Hah? Aduh, Tesi! Tes! Tes! Tesi! Di sini. Tesi! Di sini, Eh, Tesi. sini, lu, sini. Ayam gue mana? Ayam gue mana? Hah? Mana ayam gue? Ayamnya tadi. Ayam gue nggak? Di mana? Di mana? Di mana dia? Hah? Si Jack di mana? Lu apain? Lu apain ayam gue? Si Jackie. Si Jackie tadi ngejar-ngejar anu, si Empok. Hah? Si Pok, Cing, ayam gue kemana? Si Jackie. Aduh, Pok. aduh, 14 usaha gue kalau si Jackie nggak ada. Gue nggak mau si Jackie sampai hilang. Jangan sampai lu gue ceburin di sini ya. Jangan, AA. Lo cari sampai dapat, gue nggak mau tahu caranya gimana. Pokoknya tuh ayam harus dapat, harus dapat. Mati deh gue. Bisa-bisa usaha gue baru gue dapetin tadi gue ambles semuanya. Lo sekarang lo dapetin tuh ayam, lo cari gimana caranya jangan sampai lo gue jadiin ayam. Cepat, gue pindahin nih cepol lo ke depan lo jadi si Jackie. Cepetan. Lo masuk ke sini. Gue nggak bakal lepas lo sampai tuh ayam si Jackie sayang gue tuh nongol ke sini. Hah? Ayam terus yang dipikirin. Biar yang hilang nanti cari lagi ayam. Apa aku nanti bertelur lagi? Aduh, apaan sih lu berisik banget sih? Hah? Nih gara-gara lo tuh. Lo bini gue suruh jaga ayam gue aja nggak berhasil. Gimana sih lo bilang lagi ngandung anak gue? Gimana nanti anak gue lahir brojol? Jadi apa tuh lari-lari kemana-mana? Kamu berisik aja, apa sih? Tahu ayam gue hilang. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, apa kabar bang? Baik. Ini siapa nih? Ini bos, Aduh sorry nih gue tadi lagi marah-marah sama bini gue. ngapa lagi latihan drama? Ya nggak tahu deh. Gimana nih bang kabarnya? Ini gua datang kemari bawa angin segar. Angin segar apa nih? Tanah lu yang mau yang 4.000 mau ditutup. Mau tutup pakai apa bang? Itu tanah gue satu-satu terakhir bang, jangan ditutup. Ya ilah lu kira ditutup sama daun apa? Mau dibayar, mau dibeli sama bos ini. Mau dibeli? Ini orang kaya nih. Tanah gue yang itu? Iya. Yang bener nih? Lebih dari 4.000 saya tutup. Lebih dari 4.000 juga saya tutup tanahnya. Iya, bang. Ya, jadi tanya pakai apa? Tes. Ini juga kalau perlu saya tutup. Tanah gue yang mau sama Saya yang membeli, Bu. Ini bapak ini yang beli. Saya yang membeli. Lu cium dulu lah. Iya. Duduk. Panggil, cing. Sini. Kabar gembira nih, kabar gembira. Aduh. Gua lagi pada kumpul nih. Iya, kebetulan cing. Gua lagi jalan. Gue. Iya. Iya, Bu. Gimana jadi? Gimana? Bos, jelasin, Bos. Ini tanah 4.000 meter, harga udah cocok. Udah cocok. Cocok. Hah? Sudah, harga-harga sudah saya kasih tahu kan? Udah. Tinggal bayarnya. Perlu uang apa sekarang? Apa nusa? Apa mau ambil di kantor? Asal jangan hari libur. Maunya kapan? Ya habis lebaran lah. Ya, sekarang dong. Sekarang dong, Be. Sekarang perlu duit. Kalau ada yang mau jual lagi, kasih tahu saya. Buat? Saya mau bikin perusahaan. Kaya. Lo jangan ditanya. Punya ayam berapa dia? Ayam. Hah? Jumung nggak pernah meraya ayam. Nggak punya ayam tapi usahanya. Apa hubungannya sama ayam usaha? Lain sama ini. Kenapa? Ayam didambakan. Gara-gara ayam inilah usaha saya bisa lancar. Ini nih ayam hilang. Dia takut kalau usaha yang apa jual tanah itu nggak bakalan jadi gitu Itu loh. tahayul itu. Kalau ayam percaya sama begituan sih? Kalau ayam hilang, usahanya sempang macet. Nah, bukan macet lagi udah jalan. Sama ayam. Ya, bukan apa-apa sih, Be. Bang, habis sejak gue punya si Jeki, ayam gue itu, ya usaha gue tuh lancar-lancar aja gitu. Nah, kecuali lu duduk diem di rumah, tapi kan ayam di sini kan lu nya jalan. Ternyata salah gue ya. Iya salah dong. Harus percaya sama Allah kan. Betul, betul. Kayak kenal saya. Kayak waktu yang kita di SD ya. Ya, kecilnya di condet kecilnya. Condet. Nah, emang kenalnya. Kenal sekarang jadi bos. Saya sudah jadi bos sekarang. Tapi Alhamdulillah. 4 tahun udah ditinggal mati bininya. Nah, ini malah zaman Jepang. Bercanda, bercanda. Habisnya cerai. Udah bercerai. Wah, ketemu jodoh. Ternyata ayah salah. Ternyata pas ayam gue hilang, gue dapet rezeki yang banyak. Juga encing gue dapet jodoh nih kayaknya. Berarti rezeki lu bukan dari ayam kan? Dari ayam ternyata tuh rezeki datangnya dari Tuhan ya. Barangkali kita sudah waktunya begini. Yeay.